inga ingen ginongzuni haina balay kumginong na atat akham laitana tarakpaga angang mabuk nungaytabaga praman taunaribani tababu haukraba sayol amati hekta mataba adubu mohonna segairaba yampak ama tuplaga nongzu marak aduda mahaki lawpham tana laklaga lauri makhong somli mahaki thangnaba lawphamda leiba laikai mayamba sundarna hairamme inang mohon nahak si thabakti okhak phabasani nahakna suba nomba kanba uraga atanba aikhoi se ikaiba phawrabani mohonna khomme tadana nanawbu nungsibibadagi pangtak takpire aina ngamba khara adum honajabanida sundarna amuk hairamme adubune inaw nahakna adu kana sunomlibagi maramdubu karigino nayumda seng meruk amata pusilakti haine isal muhinina nate nangbo atopa nupiga koirabro naral na thomdo kadaida thaiduna thamlibano aige sei wakai haibidi natte aduk sunom bakan ba nahakna karigi awatpa laifam thokpagene karigi damak isal muhini amadi nasanupi salaman bina kairoi laikagi migi mayumda satlaga amadagi seng kharapu amadagi thummoro kharani sakni phinibi oiduna wana pusile libano Mase, yengba nungaitene he. Sundargi wahai taraga mohon mamai ngangi aduga hairamme. Summi, tadana takpiba summi. Adubu mase, aigi laibaki nongdam kholni. Makhoi sunongmadi, aigi asengbada khanglaba matamda, aibu nungsirakkanida. Sundar noklaga hairamme. Hare hare, kari haiba. Nongdam bagi nongdam kholni haiba. Ibunga, ngausinanu. Nahak ama isaw saw na layraga nasanupi LEISHABIbu sakni phinibi ohinba yeningdene hey yengu nasanupi sanaman bido thoidok na masak mataw sangkhonbi phajabini mahakbu ubada nungsidaba kanabusu yawramlo tadagi wadi wakhal langphaisat khanuko nayum ningthina palo phare phare ai karam lage ko Sundar murum solaga law suba loiraduna mayum satke adubu sundar satkraba matungda mohondi mapi marik taduna matomta lobukta laihauраmme mathamoida khalli ta sundar na haiba wafam khudingmak aranba amata yawde aigi wasaksibu kaiba taragadra mohonna karigi damak mayumda sel thumgi mateng pangdibano mahaki karamba asonba leibana thawongsi satharibano haujik taminarasi Nungairaba Phunga Wari CHAKNIBI LEISHABI SAKHENBI Taina mamangaida khungang amagi sidaida mohon amasung muhini kaubi matai manaw ama lairamme makhoigi imungdu law ubana sinpham oiramme matai manaw khak lairingaida makhoigi saba thakpa walamde adubu ahongba ama laklamme madudi makhoi anigi nauna phangjarakpa masaningol ama phanglaba matungda Mohon ki imung awaba imung ama oiraklammi kari maramgi lairaba imung oiraklibano haibadu kanasu khangde mohon suba nomba yamna kanjaba miyoini aduki sumathakta puksel sengi migi awaba yengba ngamdaba araiba mateng pangthokpada pamuba laitaba midane laikai aduda mohon ka haumin kaminarakpa yamna luna tinaba marup amasu lei mahaki maming Damodar kauramme Piklingaidagi Damodar amasung mohon pukham amatada sak saminarakpa marupni matamgi khonglei matung inna makhoi anina mapung marai pharaklaba yumlep sar linglakpa matamdani makhoi anina thaptok narakpasi masigi asogba maramdi Damodar mabudi marosing leiba mini mahaki thoidokpa magunna leibak ningthogi changyeng kharada mai pakladuna ningthogi asanba bor senapati oiki Ningthaugi thabak thauram pokhiba numitudagi marup anidugi mari khara adumak thaptoknaba oiki tawbatabu marup anigi nungsinabadi adumak lapthokna khede mohonna masanupi ama phanglaba matung thabum khara leiraga mahaki marup bor senapati Damodar koiraklammi aduga aruba wa ama hairaklammi wafamdu tabada mohonna khummi marup Nahakna hariba wa asibu karino aibu lawsinga mangle lai phawana pangthukpa ngamloidaba thabak thoram adubu
Miyoiba aina karamna ngamdawribano? Damodorna asangba sor ama hondoklaga hairaklamme. Marup Mohon, aisu nangbu kanana tekhanna haibane. Laibak ningthaugi awaba haibase aikhoi saruk yafam thokpane. Nahakna aibu nuksibagum laibak ningthaugi mapunsibu su kanbiyudo. Makhoi anina sanariba wafamdu Mohinina taraduna thoraklamme aduga hairamme. Akhoi mapa tada bor mantri ki wafam asibu aikhoina karino khumgadaba. Hoi aikhoi gi laibakta asumna thoklo tamkhraba male. Sahi tara taruk sumna awabasi losinduna hingba tabani. Amaromda laibak ningthaugi mathwaibu kanba ngamgani hairabadi aikhoisu ngamjaba mateng pangba tabani. Asumna hainaraduna pambai lejadaba matai manau anidu yaningda yathoklammi. Makhoi ahumna yanakhiba wafam adumak numittugi athengba ahingda pangthoklammi. Numit asidagi Mohonbu ningthongna asanba manai oikhiduna lau pari kaya khudol oina piraklammi. Tawatabu yanakhiba wafam aduda sahi tara taruk supna Mohonna talakpa maral mathum masanupi Sanamanbi amasung Mohinina saba yaramte. Mohon hanadaki sunomba kanba miyoini numit chuppa mahaki lawyamdu unaba honabada mathau sinba mi oikhirammi. Tawatabu mahakna honariba mahi marong pumnamak konungda pukatlaga ningthaugi kaida paisinduna thamlammi. Aduga mayumdana sakthung phithungdaba yumbal punsida lenba hauraklammi. Matamna asum haukirammi. Sanamanbi pungkak saurakle laita lairabagi saithengda saurakpa angang oibana mapa mamagi awaba khangi. Saningba kaya sade setningba kaya setsaba phangde. Tawatabu mahaki masakti lairimbi amagum ningthijarammi. Sanamanbigi mama Mohinina kairoi lekai ki mayumda chatlaga minaigi padamda thabak surammi. Madudagi phanglakpa kharana imungi maimutanaba hotnajai. Mama khaktana pusilakpana awatpagi awatpa ngakta ngairaba aduda Sanamanbisu inak kaira khunba imungsingda changlaga kolik wairam sengduna awaba punsida lelammi. Mahak punungsibiduna khusumal hena pirakpasu mayawi kharana thawai usitana piraktabasu yaurammi. Mahakna piklingaidagi hangduna ta lakpa wafamdi masini. Mahaki mapabungna numit khuding lawukta thabak suraga makhoina karigi wana sara henduna hinglibano haiba wa asini. Wafamsi mapabungda kayarak hangkhrabani paukhumdi phangkhide. Mahaki chamamnaba wafam aduda mama Mohinina asumna themjinbirammi. Madudi makhoigi imungsi ningthaudagi lauruba senpham khara toli. Masi sahi tara taruk supna thabak suraga singba loigani hairammi. Masigi matungda makhoina thabak sudrabasu nungaina phamlaga sadawribani haina hairammi. Tawbatabu mamana masada asumna themjillabasu lona mapi taithoklammi. Asumna sakthung phidungdana awatpatana masaruk oiduna Sanamanbi laisa mapung pharakpa haibadi sahi tara taruk mapung pharaklammi. Numit adu mahak yamna pukning nungsirammi. Maramdi laikai haumin kaminarakpi mataroising khul laikai lai haraubagi kumhai yaurunabagi damag araibi thaduna sanalupa laiteng kayamarum tawduna keduna mahi kharau ngarau chenjarammi. Mahakati najaba kayamarum nasu mahakpu yaurusi hauraklammi. Tawbatabu mahakti lai haraubada sinaba sanalupati lairadana setnaba phizol phauba ahanba lairamde. Maramasina matomta mahaki kada changlaga kaptuna lelammi. Numitna singya tamlakpa numit tarom torokpa adwaida mahaki mapabung Mohan lawukta thabak suba loiraga mayumda taha halaklammi. Laikhom tairaba phizol sing phaudok khotokpa loiraga imungda sanglaklammi. Matamasida Sanamanbina hairaklammi. Ipa ibungo aikhoibu kayam koina asumna waduna laikai minok masa marakta hinghigadawri pano. Asumna hingadabagi saruk nasaki thawaise thajakhrage. Asumna haiduna kaplammi. Masagi matau yenglaga Mohonna hanglammi. Hai Mohini kari tawba yaurabage? Isa nupina ngasise asuk mabuk nungsina kaplibasibu karigino? Mohinina khommi. Karigi oiganege
ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯖꯗꯕꯤ ꯏꯁꯥꯅꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯇꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯕ ꯆꯠꯈꯤ ꯁꯤꯗꯕꯨ ꯏꯁꯥꯅ ꯀꯞꯂꯣꯏꯗꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯣꯍꯤꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯣꯍꯣꯟ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯊꯦꯝꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄ ꯏꯁꯥꯅ ꯋꯥꯖꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯃꯩꯁꯥ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯐꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯏꯁꯥꯗ ꯇꯝꯂꯒꯦ ꯃꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯂꯥꯟꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯂꯛꯀꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯣꯍꯣꯟ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯎꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯎꯔꯨꯔꯒ ꯁꯅꯥꯃꯥꯟꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯈꯛꯇ ꯋꯥꯖꯕꯗꯤ ꯏꯔꯥꯏꯕꯛꯀꯤꯅꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕ ꯏꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯀꯞꯄ ꯅꯆꯥ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯨ ꯍꯥꯎꯕ ꯍꯥꯎꯇꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯔꯩꯕ ꯈꯔ ꯆꯥꯃꯤꯟ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯁꯅꯥꯃꯥꯟꯕꯤꯗꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯥꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯣꯍꯤꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯍꯦꯟꯕꯤꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯏꯆꯥ ꯁꯅꯥꯃꯥꯟꯕꯤꯒꯨꯝ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯩꯁꯥ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯀꯣꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯒꯅꯤꯀꯣ ꯃꯣꯍꯣꯟꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯐꯖꯗꯅꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯣꯟꯗꯨꯝ ꯃꯣꯟꯇꯦꯛ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯇ ꯆꯥ ꯁꯦꯠꯅꯤꯡꯕꯇ ꯁꯦꯠ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯃꯀꯣꯜꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯂꯣꯟꯆꯠ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯗꯣ ꯃꯣꯍꯤꯅꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯏꯁꯥꯗꯣ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯤꯅꯤꯀꯣ ꯃꯣꯍꯣꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯆꯍꯤ 13 ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯁꯦꯡꯂꯧ ꯁꯛꯇꯝ ꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡꯂꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯋꯥꯁꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯪꯒꯠꯂꯨꯕꯅ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯄꯥ ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯀꯨꯝꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯛꯂꯒ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯥꯍꯥꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯅꯥꯃꯥꯟꯕꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯣꯍꯣꯟꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯍꯦꯟꯕꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯀꯣꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯣꯏꯖꯁꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯁꯅꯥꯃꯥꯟꯕꯤꯅ ꯃꯍꯦꯜꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡ ꯇꯛ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯣꯍꯣꯟꯅ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯗꯥꯃꯣꯗꯔ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯆꯍꯤꯗꯣ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯍꯩ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯅꯥꯃꯥꯟꯕꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯀꯣꯜꯗ ꯄꯨꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯨꯄꯥ ꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨꯁꯨ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯕ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯁꯤ ꯗꯥꯃꯣꯗꯔꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯣꯍꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯣꯍꯤꯅꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯄꯟꯈꯩ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯖꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯅꯥꯃꯥꯟꯕꯤꯕꯨꯁꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯔꯒ ꯁꯅꯥꯃꯥꯟꯕꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯁꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯣꯍꯟꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯍꯪꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯕ ꯋꯥꯍꯪꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯒꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯐꯤꯖꯤꯒꯤ ꯂꯟꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯅꯥꯃꯥꯟꯕꯤ ꯌꯥꯎꯅ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯀꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯃꯥꯟꯕꯤꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯕꯃꯛꯇꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥꯃꯥꯟꯕꯤ ꯏꯄꯥ ꯀꯣꯟꯒꯤ ꯂꯥꯎ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯆꯍꯤ 13ꯁꯦ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯩꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯣꯍꯟꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯥꯏꯐꯔꯒꯅꯤ
ꯁꯅꯥꯃꯥꯟꯕꯤ tingak ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯗꯥꯃꯣꯗꯔꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯅꯥꯃꯥꯟꯕꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯆꯃꯝꯅꯕ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯀꯣꯛꯅꯅꯕ ꯕꯣꯔ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯐꯪꯖꯕ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯀꯥꯎꯕꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯔꯤꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯣꯁꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯁꯦꯕꯥꯎ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟ ꯀꯠꯄ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯈꯤꯔꯝꯗꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯣꯂꯣꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯕ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯑꯀꯟꯕ ꯁ꯭ꯔꯥꯞ ꯇꯧꯕꯤꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯔꯥꯞ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯆꯍꯤ 16 ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯁꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯋꯥꯖꯔꯕ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯁꯦꯡꯖꯦꯜ ꯅꯤꯖꯔꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯔꯥꯞ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯣꯛꯅꯅꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃꯇꯪ ꯇꯥꯛꯄꯤꯅꯅꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕꯅꯤ ꯁꯥꯎꯔꯨꯔꯕ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯍꯤ 13 ꯁꯨꯞꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯔꯜ ꯃꯊꯨꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯆꯥꯛꯅꯤ ꯐꯤꯅꯤꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯜꯍꯟꯕ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯁ꯭ꯔꯥꯞ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯣꯛꯆꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯈꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯣꯍꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯣꯍꯤꯅꯤꯗ ꯅꯃꯥꯅ ꯄꯥꯁꯛꯇꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯣꯛꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒ ꯏꯔꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯣꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯨꯄꯥ ꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯗ ꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯌꯣꯛꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯈꯣꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯣ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯅꯥꯃꯥꯟꯕꯤꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯣꯛꯆꯕ ꯃꯄꯥ ꯃꯣꯍꯟꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥꯒꯤ ꯎꯐꯨꯜ ꯂꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯍꯥꯞꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯃꯄꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯂꯥꯏꯔꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯁꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯆꯒꯦ ꯅꯁꯥꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯀꯣꯜꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯏꯟꯕ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯅꯁꯥ ꯆꯥꯖꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯣꯍꯟꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯣꯜꯂꯕ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯇ ꯄꯣꯛꯆꯈꯤꯕꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯨꯄꯥ ꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯎꯖꯒꯦ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯂꯨꯄꯥ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯔꯛꯎ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯨꯄꯥ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯔꯅ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯃꯇꯥꯏ ꯁꯨꯗꯥꯏꯅꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯍꯅꯨ ꯍꯟꯊꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯒ ꯑꯩꯒ ꯎꯅꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯤ ꯀꯛꯏ ꯊꯥꯡꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯔꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯎꯕꯗ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯍꯥꯀꯠꯆꯕ ꯄꯣꯛꯂꯦꯗ ꯂꯨꯄꯥ ꯍꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯃꯣꯍꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯣꯍꯤꯅꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯉꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯨꯄꯥ ꯍꯦꯟꯕꯤꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯍꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯣꯍꯤꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯌꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯨꯄꯥ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯂꯤꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔ ꯆꯨꯗꯠꯅꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯗꯧꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯂꯧꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯂꯨꯄꯥ ꯍꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯣꯍꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯣꯍꯤꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯣꯍꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯁꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯋꯥꯔꯛ ꯋꯥꯇꯦꯝꯕ ꯍꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯋꯥꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯝꯅ ꯍꯤꯡꯖꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯌꯣꯛꯄꯤꯈꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯧꯅ ꯂꯣꯟꯆꯠ ꯀꯌꯥꯃꯔꯣꯝꯗ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯞꯄ ꯎꯔꯒ ꯁꯅꯥꯃꯟꯕꯤꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯃꯄꯤ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯐꯗꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕꯒꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯕꯁꯨ ꯂꯨꯄꯥ ꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ
ꯅꯤꯡꯊꯧꯀꯣꯜꯗ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯒꯨꯝ ꯂꯩꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯅꯥꯃꯥꯟꯕꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯇꯥꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯣꯛꯆꯕ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯅꯕ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯕꯁꯨ ꯃꯣꯍꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯣꯍꯤꯅꯤꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗ ꯂꯩꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯣꯍꯟꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯅꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯅꯥ ꯈꯥꯎꯖꯥꯎ ꯂꯨꯄꯥ ꯈꯥꯎꯖꯥꯎ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯃꯥꯟꯕꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯀꯣꯜꯗ ꯂꯩꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯇꯣꯏꯅ ꯎꯅꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯝꯃꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯂꯨꯄꯥꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯁꯅꯥꯃꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯂꯝꯗꯦ ꯃꯁꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯔꯝ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯂꯩ ꯁꯅꯥꯃꯥꯟꯕꯤꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯀꯌꯥꯕꯨꯁꯨ ꯆꯨꯝꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯕꯨꯁꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯃꯦꯟꯈꯠꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯅꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯟꯗꯣꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯁꯅꯥꯃꯥꯟꯕꯤꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯈꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯅꯥꯄꯜ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯂꯨꯄꯥꯍꯦꯟꯕꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯝꯀꯦꯠ ꯂꯝꯍꯥꯏꯅ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯗꯦ ꯁꯅꯥꯃꯥꯟꯕꯤꯕꯨ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯅ ꯁꯣꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯔꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯨꯄꯥꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯁꯅꯥꯃꯥꯟꯕꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯁꯔꯧ ꯂꯥꯡ ꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗ ꯆꯥꯎꯖꯔꯛꯄꯤ ꯁꯅꯥꯃꯥꯟꯕꯤꯗꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯜꯂꯤ ꯂꯨꯄꯥꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕꯤ ꯃꯅꯥꯎꯒꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯕꯁꯨ ꯂꯨꯄꯥꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯁꯅꯥꯃꯥꯟꯕꯤꯕꯨ ꯊꯥꯛ ꯍꯟꯊꯕꯤ ꯆꯃꯣꯠꯅꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯉꯥꯡ ꯁꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯂꯨꯄꯥꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯑꯌꯥꯡꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯃ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯟꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯃꯒ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯜ ꯈꯥꯎꯖꯥꯎ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯃꯥꯟꯕꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯟꯇ꯭ꯔꯤꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯈꯣ ꯅꯁꯨꯡ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯥꯠꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯝꯃꯨ ꯂꯨꯄꯥꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯌꯥ ꯍꯩꯕꯤ ꯂꯋꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄꯤ ꯃꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯤꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩꯁꯦ ꯃꯨꯊꯠꯄ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯟꯇ꯭ꯔꯤꯛꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯞꯊꯈꯣ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯅ ꯙ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯁꯅꯥꯃꯥꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯂꯩꯕꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯃꯛꯄ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯂꯩꯁꯤ ꯂꯩꯊꯣꯜ ꯂꯩꯕꯤ ꯂꯥꯖꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯄꯥꯞꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯨण्ꯌꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯣ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯎꯍꯟꯗꯕꯅ ꯐꯩ ꯂꯨꯄꯥꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯛꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯀꯞꯁꯤꯟꯅꯔꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯇ꯭ꯔꯤꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯟꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯕꯥꯕꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯁꯤ ꯌꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯖꯩꯒꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯏꯁꯥ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯁꯤꯖꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯄꯥꯞ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯄꯨꯒꯅꯤ ꯇꯥꯟꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯍꯜꯗꯨ ꯂꯨꯄꯥꯍꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯃꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯂꯒ ꯏ ꯎꯇꯣꯡ ꯑꯃ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯅꯁꯛꯇꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯇꯥꯟꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯄꯥꯍꯦꯟꯕꯤꯗꯨ ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯄꯨꯖꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯟꯇ꯭ꯔꯤꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯥꯝꯕꯒ ꯅꯪꯍꯧꯗꯦ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯏ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯕ ꯄꯣꯛꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯂꯨꯄꯥꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤꯒꯤ ꯏ ꯂꯧꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯐ-ꯐꯠꯇ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯟꯊꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯒꯨꯜ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯗ
lona sanglaklaga Mohan amasung Mohini na tumliba phamungduda sangchilaklammi masinda asumna hairamme nakhoi na maram oiraga aigi ikai khumnaba manghanbani nakhoi da hatlaga loire haiduna tumjariba mama asengba Mohini bu luton ge sam tap pairaga laimaida singtharammi aduga mangak samda thangna lenduna hatoklammi Mohini dagi kapthorakpa I mayamdu mahakna khekna noklaga utong amada hanjilammi Mohansu khambaka nanghaude yamna kana lauramme mi hatle masana mamabu hatle laikai kana leibage mahakna phana laujarabasu athengba ahingi matamoibana laikai gi missing adu thoknarakpada ngaihak sontharamme masigi tanjasi lauduna lupa hinbina apokpa Mohanbu inthuramlaga I utong puduna sagol kana thauraga senkhre mitkup khara leiraga laikai gi missing hupsilaktuna Kulgi miyamna angakpa thodoktu yengnaramme madu upada miyam hupna ningthauda wakatnabagidamag ahing aduda laklamme Kulgi miyam gi wakat tabada ningthau amasung laimarembi wakhal loksing manglamme adubu loksing leibi maja ibe masana manbina haireklamme miyam pumnamag amukta tapthabikho aina matam kharagi mamangdagi khangi madudi lupa henbi pukning wakhalgi anaba lairabi nupini aina mahakbu kayarak afaba miyoi oinanaba hotnajabane adubu mahakti mahaki pukningbu laksinba ngamde haujiksu mahakna aikoi pumnamakbu hananaba honarakpa yai masi pumba mahakna aibu kalakpadagi oirakpani aina mahakbu sapsana thengnagani miyam pumnamak wabigano asumna mathangi numitta sanamanbina mahaki angang oiringaidagi mahakpu takpi tambirakpa mahagyani rishi ama unaba chalammi maharisibu upamaktada khurumjaduna thokiba thodok aduki maramda kapladuna lupa henbibu afaba lambida lamjingba ngamnanaba pambai takpinanaba haijaramme mahaki awaba uraba maharisi aduna asumna hairamme isa ibema aigi wasi munna taro lupa henbi masada hingsabigi thawai ama songsinduna leirabi nupine masi mahaki mapokni mahakna sauba hokrabadi kanagumba amatana laksinba ngamloi mahakpu loisindrabadi napabung ningthau amadi laimarimbi busu temsing nakhragani maramasina mafamsidagi singdol ama lalaga punsi pat kauba asauba pat ama leibane hairiba pat aduda napu masugi thambal satpani hairiba thambal tu hektuna konunggi maikei marida thamgadabani masibu thamlabadi lupa hinbigi hi yai samdauribani tawatabu pat adudi heloi lairembi amana senaduna leibani mahaki pukningbu khudum chadrabadi thambal hekpa phangloi maharisigi wafam taraba matungda sanamanbina maharisibu khurumlammi masigi matungda sagol yangna thodona pusi pat yaukre mahakna pat adugi isingdo makhutna hek soklubadadi hingsabi ama thoraklammi aduga hairamme Nupi masa nahak kanano na thoy maningdabadi thuna satkro sanamanbina mapita na kapladuna hairamme iben nasubu haninglabasu hatpiyu tawbadhabu iben gi pat asidagi napu masugi thambal mari khaktang nijage hingsabina khomme kari haiba kari maram gi damak pat asigi thambal pamleba napunsidu pamudabra sanamanbina khomme iben oiningbo oisesanu aina maram oiraga aigi yoksabi imado laikhidre haujikna pabung ningthau amadi atopa kayama lupa henbigi makhutta sibagi pungpham yaurakle maramasina ai ama mangjakhrabasu makhoi kharagi thawaidi aina kanba pamjai aina wasaktuna haijaribasini thambal mari khaktang pinabiyu aduga ai tanna amuk hanjarakke mahaki asengba thamoi urubada hingsabidu mangkhiduna angauba phizolna leitenglabi heloi lairembi ama onthoraklamme aduga hairamme isaibema aini heloi lairembi haibado aigi asaubana maram oiraga isagi pusida awa huizong langhankhibani haujikti imana isagi mateng pangba matam oire napu masugi thambal se laujaro haujikmak konungda chalaga
ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯜꯂꯨꯔꯣ ꯊꯦꯡꯊꯔꯕꯗꯤ ꯂꯨꯄꯥ ꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯌꯧꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯜꯂꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯌꯧꯔꯣ ꯁꯅꯥꯃꯥꯟꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯔꯤꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯨꯄꯥ ꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯏꯒꯤ ꯎꯇꯣꯡ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕꯗ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯥꯎꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯍꯥꯏꯒꯠꯇꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯕꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯁꯅꯥꯊꯨꯡ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯒꯦ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯨꯄꯥ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯁꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯋꯥꯇꯣꯟꯒꯨꯝ ꯋꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯥꯡꯒꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛꯊꯦꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯨꯄꯥ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯁꯒꯣꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯤꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯤꯈꯤꯕꯒ ꯃꯩꯗꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯨꯄꯥ ꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯁꯦꯛꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯄꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯂꯨꯄꯥ ꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯣꯍꯟꯕꯨꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯃꯇꯣꯜ ꯂꯣꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ